Yun, si Madam. Wait lang, Madam, ha. Ito pala si Madam. Oh, init sobra. Madam, oh. Okay lang naman to, no? Oh, tingin ko nga, baka mamaya iba eh. Oo, no? Swerte mo pa naman sa helmet ko, no? Virgin, Madam, ikaw talaga eh. Ikaw tumapat eh. Buksan ko lang yung ilaw. Baka na ano ka, may ilaw siya, no? Buksan natin ilaw, no? Yan. Solar na din siya, Madam. Ganito lang daw. Hmm. Lipad na lang ako. Okay siya, Madam, no? Ay, Oo. Parang may naamoy ako hindi maganda. Tatabi ko lang to, no? Okay lang yan? Joke lang. Joke lang. Hindi mabiro eh. Prank lang, prank. Prank lang, prank. Prank lang, prank. Ikaw mo si Madam, hindi mabiro. Halika. Gago! Joke lang.